Καλησπέρα. Το όνομά μου είναι Wayne Hall, είμαι μέλος του Συλλόγου Ενεργών Πολιτών της Αίγινας. Είμαι μαζί σήμερα, μαζί με τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου μας, τον Στράτο το Πανταβό, που θα μεταφράσει, γιατί ουσιαστικά το πρόγραμμα σήμερα θα είναι στα Ιταλικά, με ελληνική μετάφραση. Έχω μαζί μου και επίσης έχουμε μαζί και τον κύριο Κονταργύρη, Θάνο Κονταργύρη, που αντιπροσωπεί, είναι εκπρόσωπος της κίνησης πολιτών ΑΤΑΚ, που θα μιλήσει για το θέμα που ξεκινήσαμε σε εκδήλωση στις 23 Ιουνίου στην Αίγινα, με τίτλο «Ευρωπαϊκή Ένωση, Διάλυση ή Επανεκκίνηση». Πριν να μιλήσουμε άλλο, ίσως ένα σύντομο σχόλιο από το Θάνο για το γιατί αυτό το θέμα ενδιαφέρει την κίνηση πολιτών ΑΤΑΚ. Pronto, buonasera Giulietto. Siamo qui ad Atene, siamo in studio. Intanto Wayne Hall come rappresentante dei cittadini attivi, dell'organizzazione Cittadini Attivi di Egina, e io come interprete e anche membro vicepresidente della stessa associazione, e anche Thanos Kontargiris che è membro dell'ATAC. La nostra discussione parte dall'incontro che si è fatto a Egina, quel dibattito aperto in cui tu hai partecipato il 23 di giugno, che aveva come titolo il discorso dell'Europa, praticamente se l'Europa può ripartire o sciogliersi. E partendo proprio da questa ipotesi, adesso faremo la nostra discussione. Okay. Ναι, για το ΑΤΑΚ της Ελλάδος και γενικά για το δίκτυο των ΑΤΑΚ της Ευρώπης, το θέμα της δημοκρατίας και της δυνατότητας των πολιτών να μπορέσουν πραγματικά να συμμετέχουν στις αποφάσεις που τους αφορούν σε μια στιγμή όπου βλέπουμε ότι κυριαρχούν κυρίως τα χρηματοοικονομικά συμφέροντα και επιβάλλουν τις απόψεις τους στις κυβερνήσεις που εκλέγονται, είναι ένα βασικό ζήτημα από την αρχή της υπάρξεως του ΑΤΑΚ πριν από 15 χρόνια. Per quello che riguarda ATAC, io che sono il rappresentante, parla il signor Thanos Kontargiris, questo è un periodo molto delicato in cui praticamente hanno preso il sopravvento gli interessi finanziari internazionali e creano le condizioni per quello che riguarda il progredire dei popoli. Quindi questo è un momento delicato che secondo l'ATAC bisogna fare certe iniziative e prendere certe decisioni. Ναι, ιδιαίτερα το ΑΤΑΚ υπήρξε ιδιαίτερα ενεργό το 2005 όταν τέθηκε το ζήτημα του Ευρωπαϊκού Συντάγματος, αλλά υπό μια μορφή που ήταν απορριπταία, γιατί ακριβώς δεν βασιζόταν σε αυτήν την δημοκρατική Ευρώπη που υπερασπίζονταν ο Σπινέλης στις δικές του προτάσεις και που σήμερα είναι πιο επίκαιρες από ποτέ. L'organizzazione ATAC ha giocato un ruolo molto importante per quello che riguarda il rinnovamento della Costituzione europea, e in cui praticamente ha espresso le sue obiezioni al modo in cui veniva proposto questo rinnovo della Costituzione europea, che non rispecchiano proprio i principi di Spinelli, e in quel senso lì vorrebbe rivedere il discorso del rinnovo della Costituzione europea. Και ένα τελευταίο, σήμερα μπροστά σε μια Ευρώπη η οποία απορρίπτεται από ένα μεγάλο κομμάτι της κοινής γνώμης, είτε υπό τη μορφή αποχής στις εκλογές, είτε ακόμα χειρότερο υπό τη μορφή έλκυσης προς τις ιδέες της άκρας δεξιάς και ακόμα του φασισμού και του ναζισμού, αυτή τη στιγμή
το να ξαναχτίσουμε μαζί την προοπτική μιας πραγματικά δημοκρατικής Ευρώπης είναι πολύ επίγον αυτή τη χρονιά που έρχεται. Concludendo, praticamente si vive in un momento in cui succede che tra i popoli dell'Europa esiste la indifferenza per quello che riguarda le cose comuni e il discorso dell'integrazione europea, oppure si assiste, ancora peggio, alla creazione e alla formazione di gruppi di estrema destra che, sfruttando questo malincuore che esiste verso l'Europa, porta avanti dei discorsi che sono veramente per niente piacevoli per tutti noi. Το θέμα της δημόσιας... ήταν Καποδίστριας Σπινέλη σήμερα. Ο κύριος Κιέζα ήταν ένας από τους τρεις ομιλητές και μίλησε κυρίως για το Σπινέλη μέσα στο πλαίσιο αυτής της θεματολογίας, δηλαδή οι κίνδυνοι της διάλυσης της Ευρώπης και η δική μας εναλλακτική πρόταση. Buonasera a tutti cari cittadini di Grecia. Καλησπέρα. Θα αναλάβω τη χρέη μετάφρασης, πιστεύω να τα καταφέρω. Καλησπέρα καταρχάς αγαπητοί συμπολίτες ή πολίτες της Αίγινας. Non so come vi trovate in Europa in questo momento. Της Ελλάδας, ήδη έκανα το πρώτο λάθος. Non so come vi trovate in Europa. Δεν ξέρω πώς τα καταφέρνετε μέσα στην Ευρώπη. Perché anche noi italiani ci troviamo poco bene in Europa, immagino come voi. Και εμείς οι Ιταλοί δεν περνάμε και τόσο καλά στην Ευρώπη, φαντάζομαι, όπως και εσείς. Quindi questa discussione è particolarmente, diciamo così, tempestiva. Επομένως, αυτή η συζήτηση που γίνεται σήμερα είναι φοβερά επίκαιρη. Io mi ero preparato un discorso, ma lo butto via tutto. Είχα φτιάξει ένα θέμα γραπτό, το οποίο το πετάω αυτή τη στιγμή. Perché questo viaggio si è rivelato molto interessante per me. Γιατί αυτό το ταξίδι αποδείχθηκε φοβερά ενδιαφέρον για μένα. Vi confesso Εξομολογούμε. che io non conoscevo Capodistrias. Δεν ήξερα τον Καποδίστρια. E questo mi colpisce molto perché avendolo conosciuto in questo viaggio, in questo giro per la città, insieme ai miei accompagnatori e ai vostri amici, ho scoperto che questa è una grande personalità europea. Και αυτό με αγγίζει πάρα πολύ, γιατί γνωρίζοντας τον πιο διεξοδικά, περπατώντας μέσα στην πόλη με τους φίλους οι οποίοι με συνόδεψαν σε αυτή την περιήγηση, έχω να αναγνωρίσω ότι πρόκειται για μια πολύ σημαντική ευρωπαϊκή προσωπικότητα. E vi dirò una cosa, io sono stato in Parlamento 5 anni, Parlamento europeo dal 2004 al 2009. Υπήρξα ευρωβουλευτής για 5 χρόνια στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο από το 2004 μέχρι το 2009. E in quei palazzi europei, grandi palazzi a Bruxelles e a Strasburgo, σε αυτά τα μεγάλα κτίρια στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, ci sono molte stanze, aule, luoghi di riunioni che hanno dei nomi di grandi personalità europee. Υπάρχουν πολλές αίθουσες που φέρουν τα ονόματα μεγάλων Ευρωπαίων προσωπικότητων, ευρωπαϊκών προσωπικότητων. E c'è anche un nome greco, uno solo. Και υπάρχει μόνο ένα ελληνικό όνομα. Che collega il palazzo di Altiero Spinelli con il palazzo di Spaak, Henry Spaak. Που συνδέει το παλέ, το κτίριο του που είναι αφιερωμένο στον Altiero Spinelli με το κτίριο που είναι αφιερωμένο στον Spaak. E questo passaggio, questo corridoio, και αυτός ο διάδρομος si chiama Karamanlis. Καραμανλής. Allora io di Karamanlis un po' ho letto e adesso avendo scoperto chi è Capodistrias penso che bisognerebbe rinominarlo quel passaggio, almeno quello, e chiamarlo Capodistria. Έχω διαβάσει για τον Καραμανλή και γνωρίζω γι' αυτόν, αλλά μετά από αυτά που μαθαίνω σήμερα εδώ για τον Καποδίστρια, πιστεύω ότι θα έπρεπε να αλλάξει το όνομα αυτού του διαδρόμου και να μετονομαστεί σε Καποδίστρια. E
È una riflessione un po' amara, dirò così. Un po' amara. Είναι μια σκέψη λίγο πικρή, θα έλεγα, αυτή τη στιγμή. Perché io credo che noi stiamo discutendo oggi di una Europa che era quella di Capodistria 100 anni fa e più, e poi quella di Spinelli, che non c'è più. Γιατί εμείς μιλάμε για μια Ευρώπη που ήταν του Καποδίστρια παραπάνω από 100 χρόνια και στη συνέχεια του Σπινέλη και η οποία δεν υπάρχει πια. Proprio non c'è più. Δεν υπάρχει πια. Noi non ce ne siamo accorti, ma quell'Europa ci è stata rubata. Δεν το αντιληφθήκαμε, αλλά μας την κλέψανε. Quell'Europa era basata su due idee molto semplici, straordinariamente semplici. Ήταν βασισμένη αυτή η Ευρώπη σε δύο ιδέες απλές, φοβερά απλές. Si chiamavano pace e cooperazione. Ειρήνη και συνεργασία. Né l'una né l'altra esistono più in questa Europa dove voi e io siamo cittadini. Ούτε η μία, ούτε η άλλη πλέον ως έννοιες υπάρχουν σε αυτή την Ευρώπη που εσείς και εγώ ζούμε πλέον τώρα. Είμαστε πολίτες. Είμαστε πολίτες. Sì. Ora, il progetto era un grande progetto, era un progetto senza precedenti nella storia umana, con la U maiuscola. Το project αυτό ήταν πάρα πολύ μεγάλο, ήταν ένα project χωρίς προηγούμενο. Era un grande progetto che non ha precedenti nella storia umana, nella storia dell'uomo. Το οποίο δεν είχε προηγούμενο στην ιστορία του ανθρώπου με το Α κεφαλαίο. Si trattava di costruire per la prima volta nella storia umana uno Stato senza guerra. Επρόκειτο να φτιαχτεί για πρώτη φορά στην ιστορία του ανθρώπου ένα κράτος χωρίς πόλεμο. Non so se ci avete pensato, non esiste uno Stato al mondo che non sia stato fatto con la guerra. Δεν υπάρχει κράτος στον κόσμο το οποίο να έχει φτιαχτεί χωρίς προηγουμένως να έχει γίνει κάποιος πόλεμος. O che non sia il risultato di una guerra. Ή να είναι το αποτέλεσμα ενός πολέμου. Ecco, grosso modo questo era il progetto europeo che nacque subito dopo la fine della guerra mondiale. Αυτό λοιπόν ήταν περίπου το project το οποίο γεννήθηκε μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Si trattava di mettere insieme paesi e popoli completamente diversi. Πρόκειτο δηλαδή να βάλει κανείς μαζί χώρες και λαούς οι οποίοι ήταν τελείως διαφορετικοί μεταξύ τους. Sulla base di una ipotesi. Στην βάση μιας υπόθεσης che esistesse un popolo europeo. Ότι υπήρχε πράγματι ένας λαός ευρωπαϊκός. E che ci si potesse intendere anche se avevamo 22-23 lingue diverse. Και ότι θα μπορούσαν αυτοί να συνεννοηθούν οι λαοί, αν και είχαμε 22-23 διαφορετικές γλώσσες. E anche se avevamo alle spalle 6 secoli, 7 secoli di guerre. Και έχοντας στην πλάτη μας 7 αιώνες πολέμου. Ecco, questa era la prima parte, l'idea della pace. Αυτό ήταν το πρώτο μέρος, η ιδέα της ειρήνης. Qualcuno potrebbe anche dire che questa idea in parte si è realizzata. Κάποιος μπορεί να πει ότι εν μέρει αυτή η ιδέα πραγματοποιήθηκε. Perché di guerre dentro l'Europa γιατί για πολέμους εντός της Ευρώπης non ne abbiamo avuto negli ultimi 60 anni. Δεν είχαμε τα τελευταία 60 χρόνια. Salvo una, εκτός μίας, molto grossa. εκτός ενός πολύ Quando la μεγάλου, guerra l'ha costruita l'Europa contro la Jugoslavia. εκτός του πολέμου που η ίδια η Ευρώπη δημιούργησε απέναντι στη Qui Ιουγκοσλαβία. è stato un punto di svolta, perché quella guerra l'hanno fatta gli europei contro un pezzo di Europa. Αυτό ήταν ένα κομβικό σημείο, ένα σημείο στροφής. Οι Ευρωπαίοι έφτιαξαν ένα πόλεμο ενάντια στην Ιουγκοσλαβία, στην πρώην Ιουγκοσλαβία που ήταν μέρος της Ευρώπης. E la seconda sorpresa è questa. Και η δεύτερη έκπληξη είναι αυτή. Dovevamo essere in grado di cooperare. Θα έπρεπε να είμαστε ικανοί ώστε να συνεργαζόμαστε. Si presupponeva che noi fossimo diversi per molti aspetti, Ξεκινούσαμε από την υπόθεση ότι είμαστε διαφορετικοί σε διάφορες πλευρές, ma uguali per altri aspetti. αλλά και όμοιοι, δηλαδή συναφείς σε άλλες πλευρές. Diversi livelli di sviluppo economico, Διαφορετικά πεδία οικονομικής ανάπτυξης,
diversi livelli di organizzazione sociale, διαφορετικά επίπεδα κοινωνικής οργάνωσης, diversi livelli di efficienza, διαφορετικά επίπεδα αποτελεσματικότητας, ma nello stesso tempo uguali per diritti. μα κατά την ίδια στιγμή ίση σε ό,τι αφορά τα δικαιώματα. Se guardiamo la situazione adesso, in questo momento, mentre stiamo parlando, si scopre che noi non abbiamo cooperato. Εάν δούμε την κατάσταση αυτή τη στιγμή ενώ μιλάμε, βλέπουμε ότι δεν έχουμε συνεργαστεί, δεν συνεργαστήκαμε. Non c'è posto migliore per fare questa affermazione che la Grecia. Δεν υπάρχει καλύτερο σημείο, καλύτερο μέρος όπου μπορούμε να κάνουμε αυτή τη δήλωση εκτός από την Ελλάδα. Allora, la domanda che io vorrei fare a voi, io ho le mie ipotesi, ma a voi voglio fare una domanda. Εγώ λοιπόν σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω κάποια ερώτηση προς εσάς. Εγώ έχω τις απόψεις μου, έχω τις υποθέσεις μου, αλλά θέλω να κάνω μια ερώτηση προς εσάς. Che cosa è accaduto in questi ultimi 30 anni? Τι συνέβη και τα τελευταία 30 χρόνια Che ha trasformato un bel progetto in un inferno. και που μετασχημάτισε ένα θαυμάσιο project σε μια κόλαση. È una domanda importante. Μια σημαντική ερώτηση. Perché se non capiamo che cosa è accaduto e se non sappiamo dove è andato a finire quel progetto, non possiamo neanche uscirne, direi, vivi. Γιατί αν δεν καταλάβουμε τι συνέβη και πού πήγε και κατέληξε αυτό το σχέδιο, δεν θα καταλάβουμε και πώς θα βγούμε έξω. Ecco, io ho una risposta e ve la propongo. Έχω μία απάντηση και σας την προτείνω. È accaduto in questi ultimi 30 anni che noi abbiamo subito, senza accorgercene, un colpo di Stato. Κατά την άποψή μου, συνέβηκε τα τελευταία 30 χρόνια ότι έγινε ένα πραξικόπημα το οποίο δεν το αντιληφθήκαμε. Avevamo costruito delle istituzioni europee. Είχαμε δημιουργήσει ευρωπαϊκούς θεσμούς. Il Parlamento europeo, eletto a suffragio universale. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, το οποίο εκλέγεται μέσα από εκλογές. La Commissione europea. Την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. dei Ministri europei. Το Συμβούλιο των Υπουργών Ευρωπαίων. In linea di principio dovevano essere delle organizzazioni, delle strutture, delle istituzioni democratiche. Δηλαδή, λίγο πολύ ήταν θεσμοί, ήταν δομές, ήταν γενικότερα συστήματα δημοκρατικά. E sotto un certo profilo apparentemente sono democratiche. Και από κάποια άποψη είναι δημοκρατικά. Ma il loro potere reale qual è? Μα η πραγματική τους ισχύ ποια είναι? Questa è una delle prime risposte. Noi, popoli europei, abbiamo delegato a un livello superiore una parte della nostra sovranità. Αυτή είναι μια πρώτη απάντηση που μπορεί να δοθεί. Εμείς οι ευρωπαϊκοί λαοί δώσαμε κατά κάποιο τρόπο την εξουσιοδότηση σε κάποια ανώτερη δύναμη να διαχειριστεί την ανεξαρτησία μας. E tutti noi pensavamo che avremmo delegato la nostra sovranità a un livello superiore dove c'era un'altra democrazia, altrettanta democrazia. Και νομίζαμε ότι είχαμε δώσει αυτή την εξουσιοδότηση σε ένα επίπεδο υψηλότερο, όπου υπήρχε ακριβώς και εκεί πέρα μια δημοκρατία, μια δημοκρατική διαδικασία. E invece adesso scopriamo che a quel livello lì, a quel livello superiore, a uno scalino superiore, non c'è nessuna democrazia. Και τώρα αντιλαμβανόμαστε ότι σε εκείνο εκεί, σε εκείνο το υψηλότερο επίπεδο, δεν υπάρχει δημοκρατία. Sono state fatte leggi importanti come la Costituzione europea cosiddetta, chiamiamola il Trattato di Lisbona. Φτιάχτηκαν αξιόλογοι νόμοι, θα μπορούσαμε να το πούμε το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, που παρουσιάστηκε σαν η Συμφωνία της Λισαβόνας, o come il Trattato di Maastricht, ή η Συμφωνία του Μάστριχτ, dove apparentemente si è deciso democraticamente, apparentemente. όπου εκ πρώτης όψεως, γιατί λέω πάντα εκ πρώτης όψεως, επιφανειακά, φαίνεται ότι έγιναν αποφάσεις που λήφθηκαν δημοκρατικά, ελήφθησαν δημοκρατικά.
In realtà queste leggi non sono state scritte dai popoli europei, Στην πραγματικότητα, αυτοί οι νόμοι δεν γράφτηκαν από τους λαούς της Ευρώπης, ma sono state scritte dai banchieri. γράφτηκαν από τους τραπεζίτες. Il potere è passato nelle mani dei banchieri, Η εξουσία πέρασε στα χέρια των τραπεζιτών, i quali hanno scritto loro, con le loro mani, queste leggi. Il trattato di Maastricht è stato scritto dai banchieri. Voi credete che l'abbia scritto il Parlamento europeo? In realtà l'hanno scritto i banchieri mondiali, neanche quelli europei, mondiali. οι οποίοι με τα χέρια τους έγραψαν την συμφωνία του Μάστρικτ. Οι ίδιοι με τα χέρια τους, και όχι μόνο οι Ευρωπαίοι, θα έλεγα ότι ήταν οι διεθνείς τραπεζίτες οι οποίοι έφτιαξαν αυτά τα κείμενα και αυτές τις συμφωνίες. Noi pensavamo di avere un'Europa che si avviava a diventare una federazione di stati. Πιστεύαμε ότι η Ευρώπη κατευθυνόταν προς το να γίνει μια ομοσπονδία κρατών, E invece ci troviamo in un agglomerato di 27 paesi che sono governati dalla Banca Centrale Europea. και τελικά βλέπουμε ότι είμαστε ένα συνοθήλευμα 27 κρατών, το οποίο κυβερνάται από την Ευρωπαϊκή Τράπεζα. E voi pensate che la Banca Centrale Europea sia una banca pubblica? Πιστεύετε ότι η Ευρωπαϊκή Τράπεζα είναι μια δημόσια τράπεζα? Se lo pensate vi sbagliate. La Banca Centrale Europea è una banca privata. Κάνετε μεγάλο λάθος, είναι μια καθαρά ιδιωτική τράπεζα. Così come lo è la Banca Centrale Greca, così come lo è la Banca Centrale Italiana, belga, Όπως είναι, tedesca, eccetera, όπως είναι eccetera. η τράπεζα της Ελλάδος, όπως είναι η αντίστοιχη τράπεζα της Ιταλίας, η Βελγική, η Γερμανική και ούτω καθεξής. E le decisioni quindi dei governi e degli stati europei sono subordinati ai privati. Επομένως, οι αποφάσεις των εθνών, των κρατών, οι αποφάσεις των κυβερνήσεων ουσιαστικά εξαρτώνται από τους ιδιώτες. Sono dettate dai consigli di amministrazione delle banche Καθορίζονται από τα συμβούλια των τραπεζών che decidono, per esempio, il vostro problema principale, quello del debito. και αποφασίζουν, για να μιλήσουμε για το ελληνικό πρόβλημα, το χρέος, δηλαδή το ελληνικό χρέος. Ma quanta gente sa in Grecia che il costo e il valore del debito greco è stato deciso a Londra da 20 banche che hanno preso decisioni senza nessun controllo democratico? Πόσοι γνωρίζουν ότι το κόστος του ελληνικού χρέους και η απόφαση γι' αυτό ελήφθη στο Λονδίνο από 20 τράπεζες μεταξύ τους, χωρίς να γνωρίζουν τίποτα οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Ecco, questo è il quadro. Allora, io non voglio farla molto lunga, la traduzione allunga il mio discorso, quindi voglio essere breve, ma magari mi farete delle domande, farete delle domande. Αυτό είναι λοιπόν το πλαίσιο. Δεν θέλω να επεκταθώ πάρα πολύ, γιατί θα φύγουμε πάρα πολύ μακριά και έχουμε και ενδεχόμενες ερωτήσεις στη συνέχεια. Γι' αυτό λοιπόν προχωράμε. Dobbiamo essere franchi, quel progetto è stato cancellato, Ας είμαστε ειλικρινείς. Εκείνο το σχέδιο σβήστηκε. ma era e rimane un bel progetto. Αλλά ήταν και είναι πάντα ένα ωραίο σχέδιο, ένα όμορφο σχέδιο. Bisogna semplicemente che affrontiamo la questione se vogliamo ricominciare a costruirlo. Απλώς πρέπει να αποφασίσουμε αν θέλουμε να δοκιμάσουμε την περίπτωση να το ξαναφτιάξουμε, να το ξαναεφαρμόσουμε. È chiaro che per ricostruirlo bisogna ritornare in possesso del nostro denaro, innanzitutto. Είναι ξεκάθαρο ότι για να το ξαναφτιάξουμε αυτό, να το ξαναεφαρμόσουμε αυτό το project, θα πρέπει να γίνουμε κύριοι των χρημάτων μας πάλι. Il che significa che bisogna nazionalizzare la Banca Centrale Europea. Δηλαδή να εθνικοποιήσουμε την Κεντρική Ευρωπαϊκή Τράπεζα. E trasformarla in una banca internazionale i cui unici soci sono le banche centrali dei singoli stati, tutte nazionalizzate. Και να την κάνουμε μια κεντρική τράπεζα, της οποίας μέλη θα είναι οι 11 τράπεζες ευρωπαϊκές, που θα είναι και αυτές εθνικές και εθνικοποιημένες. Questo è un primo passo fondamentale, che significa che bisogna annullare il Trattato di Lisbona. Αυτό είναι το πρώτο αποφασιστικό βήμα, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να ακυρώσουμε τη συμφωνία της Λισαβόνας. Ecco, mi ricollego a quello che diceva il mio oratore precedente.
Επανασυνδέω με αυτά που είπε ο προηγούμενος ομιλητής, ο Παναγιώτης ο Πασπαλιάρης. Il potere deve ritornare nelle mani degli stati, Πρέπει να γυρίσει η εξουσία στα χέρια των κρατών, e cioè nelle mani dei popoli. στα χέρια των πολιτών, των λαών. E quindi un nuovo processo costituente europeo deve partire dai referendum popolari. Επομένως, η καινούρια συντακτική διαδικασία, ευρωπαϊκή συντακτική διαδικασία, πρέπει να ξεκινήσει από λαϊκά δημοψηφίσματα. Vi ricordo che l'attuale Trattato di Lisbona fu respinto da 3 referendum popolari. 3. Francia, Olanda, Irlanda. Θυμάμαι ότι η πρόσφατη συμφωνία της Λισαβόνας απορρίφθηκε από 3 ρεφερέντουμ, 3 δημοψηφίσματα. Γαλλία, Ολλανδία και Ιρλανδία. Dopodiché le regole sono state cambiate, senza dire niente a nessuno. Οπότε μετά αλλάξανε οι κανόνες, χωρίς βέβαια να ενημερωθεί και κάποιος. E si è trasferito il potere di ratificare il trattato ai parlamenti. Και μεταφέρθηκε η εξουσία στο να επικυρωθούν οι συμφωνίες στα κοινοβούλια, στα εθνικά κοινοβούλια. E quindi io credo che noi dobbiamo ritornare a questo punto. Sono i popoli che devono decidere se vogliono far parte dell'Europa. Ξαναγυρνάω λοιπόν να λέω ότι πρέπει να είναι οι λαοί αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να αποφασίσουν αν θέλουν να είναι μέρος της Ευρώπης. E quindi bisogna costruire un nuovo processo costituente europeo. Και γι' αυτό θα πρέπει να ξεκινήσει μια καινούρια συντακτική ευρωπαϊκή διαδικασία. Dove si afferma il principio che tutti i paesi europei, grandi o piccoli, sono uguali. Όπου ξεκάθαρα θα καθορίζεται ότι είτε μικρά είτε μεγάλα τα κράτη είναι ίσα μεταξύ τους. Che è l'unico modo per impedire che i grossi determinino il destino dei piccoli. Και είναι ο μόνος τρόπος ώστε τα μεγάλα ισχυρά κράτη να μην καθορίζουν αυτά τη μοίρα των μικρών κρατών. Ecco, questo è quello che volevo dire per descrivere la situazione in cui ci troviamo. Αυτά ήθελα να πω για να περιγράψω την κατάσταση στην οποία ζούμε σήμερα. Tuttavia voglio aggiungere solo una cosa. Θα ήθελα παρόλα αυτά στη συνέχεια να πω ακόμα ένα πράγμα. I padroni del mondo, οι κύριοι του κόσμου, τα αφεντικά του κόσμου, non è una frase che ho inventato io, la dice sempre Paul Krugman, premio Nobel per l'economia. Δεν είναι μια φράση που την έχω εφεύρει εγώ, την αναφέρει πάντα ο Πολ Κρούκμαν, το βραβείο Νόμπελ για την οικονομία. Che richiama in inglese the master of the universe. The master of the universe, τους λέει στα αγγλικά. Ecco, i padroni dell'universo sono diventati molto potenti. Οι κύριοι της υφηλίου, αν θέλουμε να το πούμε, δεν ξέρω να το μεταφράζω σωστά, the master of universe, έχουν γίνει πάρα πολύ ισχυροί. Secondo me sono non più di 200-250 persone. Δεν είναι παραπάνω από 200-250 άτομα. Noi, voi, io, non li conosciamo tutti. Qualcuno lo avete sentito nominare. Non so, per esempio, George Soros. Εσείς, εγώ, δεν τους ξέρουμε φυσικά όλους ή μπορεί να έχουμε ακούσει κάποιον από αυτούς, για παράδειγμα τον George Soros. E altri. In essenziale. Molti però non li conosciamo per niente. Αλλά τους περισσότερους δεν τους ξέρουμε καθόλου. Quello che vediamo, cioè quelli che vedete sui canali televisivi, non sono i padroni del mondo. Αυτούς που βλέπουμε, αυτούς που βλέπετε στα media, στα τηλεοπτικά μέσα, δεν είναι οι κύριοι του κόσμου. Sono i maggiordomi dei padroni. Sono οι butler, οι υπηρέτες, ναι. Quelli che portano il caffè. Φέρνουν τον καφέ, τους σερβίρουν. E infatti vi chiudono i canali televisivi perché non è più neanche importante vedere i maggiordomi. Και γι' αυτό σας κλείνουν όπως εδώ στην Ελλάδα τα τηλεοπτικά κανάλια, γιατί δεν έχει και τόση σημασία να βλέπετε τους butler. Ναι. Perché dico questa cosa? Perché sono molto potenti questi signori e non accetteranno che gli si porti via il potere che hanno conquistato. Αυτοί οι κύριοι δεν θα δεχτούν ποτέ να χάσουν την εξουσία την οποία έχουν στα χέρια τους. E quindi se i popoli europei, se voi greci, se noi italiani cominceremo a dire che rivogliamo indietro la nostra democrazia, certo che reagiranno molto duramente. Και επομένως, εάν οι λαοί της Ευρώπης, οι Έλληνες ή οι Ιταλοί ζητήσουν, απαιτήσουν
να γυρίσει πίσω η δημοκρατία, να αποκατασταθεί η δημοκρατία, θα αντιδράσουν πάρα πολύ σκληρά. Per questo io credo che quando si fa la proposta aprire un nuovo processo costituente europeo bisogna anche sapere che non si uscirà vincitori ciascuno per conto proprio. Γι' αυτό θα θέλω να τονίσω ότι όταν είναι να ξεκινήσει μια διαδικασία, συντακτική διαδικασία ευρωπαϊκή, δεν είναι απόλυτα σίγουρο ότι πάντα στο τέλος θα κερδίσει κάποιος όλα αυτά τα οποία θέλει να κερδίσει. Quindi si pone il problema di aprire una nuova fase e costruire un grande movimento democratico europeo. Επομένως ανοίγει η φάση, η περίοδος κατά την οποία πρέπει να γίνει ένα μεγάλο ευρωπαϊκό δημοκρατικό κίνημα. Sapendo che questa è una fase completamente nuova della storia dell'uomo. Γνωρίζοντας ότι αυτή είναι μια καινούργια τελείως φάση στην ιστορία του ανθρώπου. La crisi del mondo è immensa. Η κρίση του κόσμου είναι μεγάλη, απέραντη. Ed è solo all'inizio. Και είναι μόνο στην αρχή. Io penso che una delle cose che bisogna mettere all'ordine del giorno è che la crescita, come l'abbiamo conosciuta negli ultimi 50 anni, non è più riproducibile. Αυτό που σκέφτομαι εγώ είναι ότι η ανάπτυξη, όπως τη γνωρίσαμε τα τελευταία 50 χρόνια, δεν είναι πλέον επαναλήψιμη. Siamo arrivati ai limiti dello sviluppo. Φτάσαμε στα όρια της ανάπτυξης. Il Club di Roma lo aveva già previsto oltre 40 anni fa. Η Λέσχη της Ρώμης το είχε προβλέψει τουλάχιστον 40 χρόνια πριν. Quindi quando sentite qualcuno dei vostri politici, vostri greci non importa, o italiani o di qualunque paese siano, Germania, che vi dicono state tranquilli, fra poco la crisi finisce e ricominciamo a crescere. Επομένως, όταν ακούμε τους πολιτικούς, είτε Έλληνες, είτε Ιταλούς, είτε σε οποιαδήποτε άλλο κράτος, να μας διαβεβαιώνουν κάντε υπομονή και η κρίση θα τελειώσει, θα αρχίσει πάλι η ανάπτυξη, Semplicemente non credeteli. απλώς μην τους πιστέψετε. O mentono, Ή ψεύδονται, oppure sono ignoranti. ή δεν έχουν γνώση, δεν γνωρίζουν τι λένε. Ναι. Scegliete voi, forse sono e mentitori e ignoranti. Ας διαλέξουμε, ίσως είναι και τα δύο τελικά, και ψεύτες, αλλά και άσχετοι. Ναι. Faccio solo un esempio e finisco. Voi capite che cosa sto dicendo, da questo esempio lo capirete benissimo. Fra 5 anni. Ας δώσω ένα παράδειγμα και ίσως να το καταλάβετε καλύτερα. Σε 5 χρόνια, Nel 2018, στο 2018, la Cina, per esempio, η Κίνα, λόγου χάρη, sarà una Cina e mezzo. θα είναι μια Κίνα και μισή. Perché la Cina cresce del 10% medio anno. Αυξάνεται, έχει αύξηση, ανάπτυξη 10% το χρόνο. E se moltiplichi 5 per 10 fa 50. 5 επί 10 κάνει 50. Il che vuol dire molto semplicemente che i cinesi fra 5 anni mangeranno tanta carne quanto la mangiano gli europei. Σε 5 λοιπόν χρόνια οι Κινέζοι θα τρώνε τόσο κρέας όσο τρώνε και οι Ευρωπαίοι. E avranno tante automobili quante abbiamo noi. Και θα έχουν τόσα αυτοκίνητα όσα έχουμε κι εμείς. E vorranno andare in macchina come andiamo noi. Και θα το θέλουν, χρησιμοποιούν το αυτοκίνητο όπως το χρησιμοποιούμε κι εμείς. Non ci saranno più risorse per tutti. Δεν θα υπάρξουν πλέον αποθέματα ενεργειακά για όλους. E questo è il risultato di un principio della fisica. Είναι μια εφαρμογή των αρχών της φυσικής. Non della politica. Και όχι της πολιτικής. E questo principio si espone così. Και αυτή η αρχή εκφράζεται ως εξής. In un sistema finito di risorse, uno sviluppo infinito è impossibile. Σε ένα πεπερασμένο σύστημα πόρων, uno sviluppo Infinito è impossibile. μια ανάπτυξη χωρίς πέρας, χωρίς τέλος, είναι αδύνατη. Questo è il punto. Αυτό είναι το σημείο. Noi ci troviamo qui. Allora, noi abbiamo bisogno di una Europa forte e democratica. Έχουμε λοιπόν ανάγκη από μια Ευρώπη δυνατή και δημοκρατική che diventi un attore di pace su scala mondiale. Που να γίνει ένας πρωταγωνιστής της ειρήνης σε παγκόσμιο επίπεδο. Tornando al discorso di Spinelli e di Capodistria, un'Europa di pace non solo al suo interno. Γυρνώντας στο θέμα του Σπινέλη και του Καποδίστρια,
μια Ευρώπη ειρήνης, αλλά όχι μόνο στο εσωτερικό της. Ma un'Europa capace di svolgere un'azione di pace su scala mondiale. Αλλά μια Ευρώπη ικανή να αναπτύξει ένα ειρηνικό ρόλο σε παγκόσμιο επίπεδο. Io, se dovessi fare il programma di un governo europeo, italiano o anche greco, ci metterei al primo punto questa frase, la propongo. Εάν επρόκειτο εγώ να φτιάξω ένα κυβερνητικό πρόγραμμα ελληνικό, Ιταλιάνο ή Ιταλικό που να απευθύνεται στην Ευρώπη, θα ξεκινούσα ως La frase è questa: noi non parteciperemo più a nessun. Δεν θα συμμετάσχουμε ποτέ πλέον σε μια στρατιωτική επιχείρηση εκτός των ορίων της Ευρώπης. Ecco, questo sarebbe l'inizio di un manifesto nuovo per l'Europa del futuro. Αυτό θα μπορούσε να είναι η αρχή μιας καινούριας διακήρυξης για την Ευρώπη του μέλλοντος. Grazie. Ευχαριστούμε. Με τον κύριο Ντάστολη συζητήσαμε το θέμα το τι συνεργασία θα μπορούσε να υπάρχει μεταξύ ελληνικών κινήσεων και ιταλικών γύρω από τον διπλό πόλο Καποδίστρια-Σπινέλη με σκοπό ακριβώς την προώθηση της ιδέας μίας εξέλιξης της σημερινής Ευρώπης προς μια δημοκρατική Ευρώπη των πολιτών με ένα σύνταγμα το οποίο θα αντιπροσώπευε αυτήν την εξέλιξη μέσα στον επόμενο. Ovviamente si è parlato della possibilità di creare delle sinergie tra Italia e Grecia, tra i movimenti che sono in Italia progressisti con quelli che sono in Grecia, affinché si possa parlare dell'Europa e della Costituzione europea sotto tutta un'altra ottica. D'Astoli ha parlato dell'anno prossimo come un anno molto importante in quel senso lì, perché coincide con la presidenza dell'Europa fatta per il primo semestre dalla Grecia e per il secondo semestre dall'Italia. Secondo D'Astoli questa è una buona occasione per fare in modo che tra questi due paesi possano partire delle iniziative in comune in quel senso lì. Qual è il suo parere? Ίσως να ρωτήσουμε αυτή τη στιγμή πώς ο κύριος Κέζα βλέπει τις εξελίξεις και από τους 2 μήνες, 3 μήνες, από τότε που μίλησε στην Αίγινα, ποια πρόεδρο βλέπει από τη δική της πλευρά και πώς έχει προχωρήσει την υπόθεση από τότε που έφυγε από Quindi la domanda è come vede lei questa prospettiva e anche se in questi 3 mesi che sono passati dal suo intervento a Egina se ci siano state delle novità. Prego. Grazie. Intanto io devo dire subito che rispetto al disegno iniziale di Spinelli e anche di Capodistria, volendo, questa Europa non ha molto a che vedere, è un'altra cosa. C'è stato un cambiamento radicale negli ultimi 10-15 anni che ha cambiato completamente il progetto europeo. Mi permette di tradurre allora. Έχω να πω ότι σύμφωνα με όπως βλέπω εγώ τα πράγματα ως προς τις ιδέες τόσο του Σπινέλη αλλά και του Καποδίστρια, η Ευρώπη την οποία έχουμε σήμερα μπροστά μας δεν είναι αυτή την οποία οραματίστηκαν αυτοί οι δύο οραματιστές και ιδιαίτερα τα τελευταία 10 χρόνια με όσα συνέβησαν πήρε μια κατεύθυνση πάρα πολύ μακρινή ως προς τις αρχικές τους ελπίδες. Prego. Questa Europa non risponde alle esigenze dei popoli europei, sotto nessun profilo. Αυτή η Ευρώπη δεν ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις των λαών της Ευρώπης από οποιοδήποτε σημείο και αν προσπαθήσουμε να την δούμε. Non è democratica, prima di tutto. Δεν είναι καταρχάς δημοκρατική. Non è sovrana e indipendente. Και δεν είναι ανεξάρτητη και αυτόνομη όπως θα θέλαμε.
e non riesce a risolvere il problema fondamentale, che è quello di mantenere il livello di vita delle popolazioni europee così come era stato garantito ai popoli europei con l'inizio del progetto europeo. Και δεν είναι ικανή αυτή η Ευρώπη να εγγυηθεί ένα ελάχιστο επίπεδο ποιότητας ζωής, όπως τουλάχιστον ήταν στους αρχικούς στόχους κατά τη στιγμή της δημιουργίας της. Bisogna chiedersi che cosa è accaduto nel frattempo rispetto a quel progetto. Io ho una risposta molto precisa e sintetica. Il potere politico dell'Europa democratica è stato preso nelle mani dalla grande finanza internazionale. Διερωτώμαστε τι συνέβηκε και φτάσαμε στο σημείο στο οποίο είμαστε σήμερα. Και κατά την δική μου άποψη συνέβηκε το εξής. Η εξουσία έφυγε από τα χέρια των εθνικών κυβερνήσεων, των κυβερνήσεων των λαών της Ευρώπης και πέρασε στα χέρια mιας οικονομικής εξουσίας η οποία κινείται σε ένα υψηλότερο επίπεδο. Questo potere non ha, innanzitutto, non ha nulla di democratico, ma soprattutto non ha nulla di razionale. Noi stiamo assistendo a una straordinaria operazione di truffa ai danni dei popoli europei, tutti i popoli europei, e a favore del potere finanziario e bancario. Αυτή λοιπόν η εξουσία δεν έχει τίποτα το δημοκρατικό και τίποτα το οποίο να έχει σχέση με την βελτίωση της διαβίωσης των λαών. Είναι μια εξουσία η οποία κινείται ανεξέλεγκτα και στα επίπεδα σχεδόν της απάτης εις βάρος αυτών των λαών. Αυτή τη στιγμή έχουμε δύο κινήσεις, τουλάχιστον που γνωρίζουμε, που υποτίθεται ότι θέλουν να ανατρέψουν και να αλλάξουν αυτή την κατάσταση. Η μία είναι η πρωτοβουλία του κύριου Ντάστολη, που προβάλλει φυσικά τα ιδανικά του Σπινέλη. Υπάρχει και μια κίνηση που λέγεται Europeans Now, δηλαδή Ευρωπαίοι τώρα. Δεν έχουμε ακούσει ακόμα, παρόλο που συμμετέχω στις διαδικασίες αυτής της κίνησης, δεν έχουμε πάρει από το Europeans Now αυτό που πήραμε τώρα σήμερα από τον κύριο Ντάστολη, δηλαδή μια επιβεβαίωση ότι θα κάνουμε θα κάνουμε συνεργασία και κοινό αγώνα μελλοντικά, αλλά ελπίζουμε ότι θα πάρουμε και από εκεί παρόμοιες επιβεβαιώσεις και ποιες θα είναι οι ελπίδες ότι θα καρποφορήσουν αυτές οι προσπάθειες. Η ελπίδα μας είναι ότι όντως θα καρποφορήσουν. Δεν ξέρω τι λένε οι συνεργάτες, αλλά δυστυχώς ο κύριος Κέζε δεν έχει δει τι είπε ο Ντάστολη και αυτό ίσως είναι για μελλοντικό πρόγραμμα. In questo momento ci sono due iniziative che praticamente hanno come obiettivo quello del rinnovamento del dibattito europeo verso una direzione più democratica. La prima iniziativa è quella del gruppo Spinelli. Abbiamo avuto modo di sentire con l'intervista a Dastoli il pensiero di Dastoli e anche l'indicazione verso si muove il gruppo Spinelli, e dall'altra parte esiste un altro gruppo che si chiamano Europeans Now, che anche loro si muovono in quella direzione parallela, diciamo così, e anche loro puntano a un rinnovamento dell'Europa. Lei cosa avrebbe da dire, anche se non ha sentito l'intervista a Dastoli, cosa avrebbe da dire in quel senso lì? Ma io credo che quello che dicevo prima come il processo che si è svolto in questi anni ha due nomi, si chiamano Trattato di Maastricht e Trattato di Lisbona. Questi due accordi europei sostanzialmente sono la raffigurazione del cambio del potere politico in Europa. La mia risposta è molto semplice: non conosco
le posizioni del signor Dastoli nel dettaglio, ma credo che c'è una sola cosa da dire: bisogna denunciare il Trattato di Maastricht e il Trattato di Lisbona come non effettivi e non funzionali. Mi permetta. Έχω να αναφέρω κατά την άποψή μου ότι τα δύο κομβικά σημεία σε ό,τι αφορά την πορεία της Ευρώπης τα τελευταία χρόνια είναι η συνθήκη του Μάστριχτ και η συνθήκη της Λισαβόνας. Επί της ουσίας δεν έχουν βρει εφαρμογή οι πράξεις που έχουν κυρωθεί σε αυτές τις συνθήκες και τα αποτελέσματα αυτής της διαδικασίας είναι αυτά τα οποία βλέπουμε σήμερα. Δεν άκουσα τις απόψεις του κύριου Ντάστολη και δεν μπορώ να εκφέρω άποψη, αλλά πιστεύω ότι ισχύουν αυτά σε ό,τι αφορά τη μη εφαρμογή αυτών των συνθήκων. Cioè bisogna cambiare la situazione iniziando un nuovo processo costituzionale europeo. Πρέπει να αλλάξει η κατάσταση ξεκινώντας μια καινούρια συντακτική διαδικασία σε ό,τι αφορά την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Questo processo deve essere un processo di larga partecipazione. Πρέπει να είναι μια διαδικασία ευρείας συμμετοχής. Prego. I popoli europei devono essere chiamati a pronunciarsi su una nuova Costituzione. Οι λαοί της Ευρώπης πρέπει να κληθούν να αποφασίσουν για ένα καινούριο σύνταγμα, ευρωπαϊκό σύνταγμα. Qui non possiamo entrare, non abbiamo il modo per entrare nei dettagli di questa questione, ma la prima cosa che bisogna dire è che occorre una nuova, radicalmente nuova Costituzione, e per fare questo occorre costruire uno schieramento politico che la imponga, perché non sarà realizzato senza una forte operazione di unificazione politica di tutte le critiche all'Unione Europea. Είμαστε σύμφωνοι λοιπόν ότι πρέπει να γίνει αυτή η ανανέωση σε ό,τι αφορά το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα και προκειμένου να επιτευχθεί αυτή η ανανέωση δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι πρέπει να δημιουργηθεί ένα ευρύ δημοκρατικό μέτωπο, κίνημα το οποίο θα δουλέψει προς αυτή την κατεύθυνση. Voglio essere esplicito. Io non credo che sia possibile fare nulla sedendosi nei gabinetti di Bruxelles e di Francoforte e discutendo con gli attuali dominatori dell'Europa. Bisogna creare un movimento popolare in tutti i paesi europei più colpiti innanzitutto da questa crisi. Senza questo movimento popolare non ci sarà nessuna trasformazione dell'Europa. Πιστεύω ότι δεν πρόκειται να αλλάξουν πολύ τα πράγματα εάν περιμένουν να αλλάξουν μέσα από τις αίθουσες των Βρυξελών και της Φραγκφούρτης. Μόνο μέσα από κινήματα και από διαδικασίες που έχουν μια λαϊκή βάση, μέσα από τους λαούς της Ευρώπης, ελπίζουμε να μπορέσουμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Αυτή τη στιγμή εδώ στην Ελλάδα νομίζω ότι έστω σε μικρό κλίμακα έχουμε ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία. Έχουμε αρχίσει να μιλήσουμε για τις λεπτομέρειες των αλλαγών και στο επίπεδο του συντάγματος που χρειάζονται. Δηλαδή ξεκίνησε μια συζήτηση και ελπίζουμε ότι θα έχει και θα συνδεθεί και με τις συζητήσεις που γίνονται μέσα στις ομάδες για τις οποίες μιλάμε αυτή τη στιγμή και ότι έχει ξεκινήσει αυτό που ο κύριος Chiesa λέει ότι είναι επιθυμητό. Ξεκινήσαμε και αυτή ήταν η αίσθηση που είχαμε στις 23 Ιουνίου στην Αίγυπτο και οπωσδήποτε έχω την αίσθηση ότι όλα αυτά συνεχίζουν εκεί που είμαστε αυτή τη στιγμή και ελπίζουμε ότι θα συνεχίσει να πάει προς την κατεύθυνση που θέλουμε. Οπότε νομίζω ότι ίσως αυτό που έχουμε να πούμε σήμερα, η δική μου άποψη είναι ότι μάλλον το έχουμε πει και θα συνεχίζουμε την συζήτηση σε επόμενες
στις επόμενες εκπομπές και στις επόμενες επαφές. C'è il parere di Wayne Hall che praticamente questo processo per quello che riguarda la Grecia è già iniziato, si riferisce anche in quel dibattito che si è fatto a Egina proprio nel giugno scorso, e a partire da quel dibattito è sempre una cosa questa qui che va avanti e punta proprio a portare anche in contatto le iniziative che si fanno in Grecia con altre iniziative che probabilmente partiranno da altri paesi europei. Quindi la sensazione di Wayne Hall è che è in atto un dibattito che col tempo diventerà più largo e più partecipativo. No, io sono consapevole che siamo appena all'inizio. Io a Egina ho esposto i lineamenti di un documento politico che fornisce le basi per questo movimento. Συμφωνώ σε αυτό και είμαι κατά κάποιο τρόπο συνειδητά μέσα σε όλη αυτή την ιστορία και πιστεύω ότι στην Αίγινα τοποθετήθηκαν οι βάσεις για το προχώρημα μιας τέτοιας πρωτοβουλίας. Vorrei informare tutti voi che ci sono già state 2 riunioni piuttosto importanti, una a Bruxelles il 17 giugno e l'altra sarà a Sofia in Bulgaria il 25 e 26 di ottobre, iniziative alle quali parteciperanno diversi esponenti politici italiani che sostengono questa piattaforma. Ci sarà presente Panos Trigatsis in rappresentanza di Syriza a Sofia, ci saranno presenti anche russi, ucraini, turchi, diversi partiti di estrazione, di origine non dell'Unione Europea, cioè esterni all'Unione Europea, perché vorremmo porre la questione della sicurezza europea. Ecco, su questo punto pregherei di concentrare un po' l'attenzione. Non si tratta soltanto di discutere, cioè, della fisionomia istituzionale di questa Europa, ma di decidere anche alcune grandi questioni che riguardano la sicurezza internazionale dell'Europa, cioè la collocazione internazionale dell'Europa e le questioni della sovranità europea rispetto agli Stati Uniti d'America. Questi due sono 2 punti cruciali che non possono essere trascurati nella discussione su una nuova Europa. Θέλω να πω στην προκειμένη περίπτωση ότι από το προηγούμενο Ιούνιο που έγινε η συνάντηση της Αίγινας, στο μεταξύ προέκυψαν 2 άλλα πολύ σημαντικά γεγονότα. Έγινε καταρχάς μία πρώτη συνάντηση τον προηγούμενο Ιούνιο και μία δεύτερη προγραμματίζεται να γίνει τώρα στην Βουλγαρία περίπου γύρω στις 25 και 26 Οκτωβρίου, στην οποία θα συμμετάσχουν ομάδες και σχηματισμοί από όλη την Ευρώπη, και από την Ελλάδα για παράδειγμα θα συμμετάσχει ο Πάνος Τριγάζης από τον ΣΥΡΙΖΑ, και που ένα από τα θέματα πολύ σημαντικά που θα εξεταστούν εκεί θα είναι και το θέμα της ευρωπαϊκής ασφάλειας. Ευρωπαϊκής ασφάλειας νοούμενης ως προς την θέση της Ευρώπης στο παγκόσμιο στερέωμα και την κατά κάποιο τρόπο προστασία της Ευρώπης από την αμερικανική επιρροή και επέκταση. Θα τεθεί δηλαδή το θέμα της ευρωπαϊκής κυριαρχίας και του ελέγχου της ανεξαρτησίας της Ευρώπης επί του προκειμένου. Πρέγκο, Θάνο. Ναι, ήθελα να πω ότι συμφωνώ απόλυτα με αυτά που υπόθηκαν προηγουμένως σχετικά με την ανάγκη μιας μεγάλης λαϊκής βάσης για να μπορέσουν να προχωρήσουν αυτά τα ζητήματα και οι διεκδικήσεις εκδημοκρατισμού και για μια άλλη Ευρώπη. Πρακτικά όμως το ζήτημα είναι ότι αυτή η λαϊκή βάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή απέναντι σε κόμματα τα οποία δεν έχει το αίσθημα ότι την εκφράζουν πια, και πώς πιστεύετε ότι
μπορούμε να απευθυνθούμε σε αυτήν μέσω των υπάρχοντων κομμάτων, μέσω των κινημάτων ή μέσω ενός συνδυασμού πραγμάτων, όπως έγινε μια προσπάθεια να γίνει γύρω από τη διαδικασία του Alter Summit. Alter Summit. Quello che si può dire è che si riconosce da una parte che esiste la necessità di una creazione di un movimento a base popolare per quello che riguarda tutte queste rivendicazioni e il rinnovo della causa europea. Dall'altra parte bisogna riconoscere che la gente è molto diffidente per quello che riguarda le formazioni politiche organizzate e precisamente i partiti. Secondo lei come si può trovare una via di incontro, come si può dare sbocco a queste esigenze di partecipazione popolare? Come si può fare questa partecipazione? Attraverso i partiti, attraverso i movimenti, attraverso varie formazioni? Come si può andare avanti in quel senso lì? Capisco la domanda, il vero problema è esattamente questo. La questione, a me pare, che una crisi politica in Europa sia già stata aperta. La crisi politica c'è in Grecia, c'è in Italia, c'è in Olanda, c'è in Francia, in Spagna e in Portogallo. Κατά την άποψή μου, το θέμα έχει ήδη τεθεί καταρχάς. Η κρίση που υπάρχει στην Ευρώπη και ξεκίνησε στην Ελλάδα δεν είναι μια κρίση που έχει μείνει μόνο στην Ελλάδα, αλλά είναι μια κρίση η οποία αφορά και την Ιταλία, αφορά και την Ολλανδία, αφορά και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Questa crisi ha aspetti diversi nei diversi paesi, ma è generale. E la spiegazione è molto chiara, è che l'opinione pubblica europea comincia a rendersi conto che questa Europa non corrisponde alle promesse date 30 anni fa. Αυτή η κρίση, η οποία εν μέρει φαίνεται ότι αφορά τις επιμέρους χώρες, αλλά στην πράξη είναι κάτι γενικό που τις αφορά όλες, έχει να κάνει με το γεγονός ότι η κοινή γνώμη της Ευρώπης έχει αντιληφθεί ότι δεν έχουν εφαρμογή στην πράξη οι αρχές βάσει των οποίων δημιουργήθηκε η Ευρώπη. Questa crisi si manifesta in tanti modi, sia mettendo in crisi i partiti tradizionali di governo, sia creando la possibilità di movimenti popolari spontanei. Και αυτή η κρίση εκφράζεται μέσα από το γεγονός ότι δεν πείθουν τα υπάρχοντα κόμματα πολιτικά τα οποία είναι αυτή τη στιγμή εν λειτουργία, και από εκεί και πέρα υπάρχει η ανάγκη και για την δημιουργία, την ανακάλυψη άλλων κινημάτων λαϊκής βάσης. In Grecia ha assunto una fisionomia che vi è nota, in Italia la situazione è un po' diversa perché si è creato un partito politico completamente nuovo che si chiama Movimento 5 Stelle, che proprio in questi giorni sta affrontando il problema della creazione di una piattaforma europea. È un passo avanti importante e in Spagna, Portogallo, per ora sono soltanto movimenti piccoli e frazionati, ma per questa ragione, qui sottolineo, l'importante è fornire una piattaforma politica su cui cominciare a unificare le idee. Questa piattaforma politica per ora non esiste, bisogna crearla, ripeto. Noi abbiamo prodotto un primo documento che è già un documento europeo di proposta che contiene tutte queste cose. Il passo successivo è cominciare a costruire dei momenti di aggregazione, arrivando a una elezione europea, ma non so se ci riusciremo, perché il tempo è molto breve, che consenta di portare gli stessi temi in Francia, in Germania, in tutta l'Europa sostanzialmente, tutti sulla stessa piattaforma che è la richiesta basilare di una nuova Costituzione.
Είναι αλήθεια ότι σε χώρες όπως την Ελλάδα κατά κάποιο τρόπο ανάγκη για δημιουργία κάποιων καινούριων σχηματισμών ή η ανάγκη, θα έλεγα, για την έκφραση αυτών των αναγκών σε ό,τι αφορά την ανανέωση, να εκφράστηκαν μέσα από επιλογές που έγιναν μέσα στα πλαίσια των ελληνικών εκλογών. Σε ό,τι αφορά την Ιταλία, δημιουργήθηκε ένας σχηματισμός ο οποίος εκτοξεύθηκε πάρα πολύ απότομα, πολύ υψηλά, και ήταν ο σχηματισμός με την ονομασία κίνημα των 5 αστέρων, και το οποίο είχε μια μεγάλη επιτυχία στις Ιταλικές εκλογές. Από την πλευρά μας, στην προκειμένη περίπτωση, προωθούμε διαδικασίες ώστε να δημιουργηθεί μια κοινή πλατφόρμα πάνω στην οποία θα μπορέσουν να πατήσουν διάφορες ομάδες και κινήματα τα οποία θα προχωρήσουν προς αυτή την κατεύθυνση, και τα οποία η πλατφόρμα θα έδινε τη δυνατότητα σε όλες τις χώρες να υπάρχει μια κοινή βάση θεμάτων επεξεργασίας. Είτε θα ήταν η Γαλλία, είτε θα ήταν η Γερμανία, είτε θα ήταν κάποια άλλη χώρα. Ο χρόνος είναι λίγος μέχρι τις επόμενες εκλογές, αλλά αυτό θα ήταν το ζητούμενο. Η δημιουργία μιας πλατφόρμας που να αφορά όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Υπάρχει το μανιφέστο του Alter Summit. Esiste il manifesto di Alter Summer, sostiene il signor Thanos Contarghiris. Δυστυχώς όμως η συμμετοχή στο Alter Summit στην Αθήνα ήταν πολύ απογοητευτική και για τους διοργανωτές. Però sfortunatamente la partecipazione in questa iniziativa che si è tenuta ad Atene per l'Alter Summer era molto ridotta e anche per grande dispiacere degli organizzatori. Άλλοι ρώτησαν πού είναι οι Έλληνες, γιατί δεν ήρθαν. Alcuni hanno chiesto dove sono finiti i greci, perché non sono venuti in questa manifestazione. Posso dire una cosa? Il difetto della riunione greca, e qui bisogna che ci capiamo molto bene, il difetto della riunione greca era che era una riunione esclusivamente di sinistra. Se noi pensiamo di avviare un processo di riforma europea mobilitando soltanto le forze di sinistra, commettiamo un errore catastrofico. C'è un'opinione pubblica europea che non è di sinistra, ma che è disponibile a discutere di queste questioni. Quindi bisogna pensare allo schieramento europeo in termini molto vasti e trasversali. Η άποψή μου είναι ότι έγινε ένα σημαντικό λάθος και γι' αυτό αυτή η συγκεκριμένη εκδήλωση απέτυχε. Βασίζεται ίσως στο γεγονός ότι απευθυνόταν αποκλειστικά και μόνο στην αριστερά, στους ψηφοφόρους της αριστεράς. Εάν θέλουμε να δημιουργήσουμε μια πραγματική ανανέωση και μια συζήτηση η οποία να κάνει ώστε να συμμετάσχει μια διευρυμένη μερίδα της κοινής γνώμης, θα πρέπει να βγούμε πέρα από τον χώρο της αριστεράς και να κοιτάξουμε σε ένα πολύ πιο ευρύ χώρο. Τότε ελπίζουμε να μπορέσουμε να έχουμε μια διευρυμένη συζήτηση και μια μεγαλύτερη συμμετοχή. Συμφωνώ με την ανάλυση αυτή. Thanos Contarghiris conclude che è d'accordo con questa analisi che lei ha appena fatto. Ίσως είναι η ώρα να αρχίσουμε να τελειώσουμε. Sì, stiamo arrivando al termine della nostra discussione. Non so, Giulietto, se avrebbe qualcos'altro da dire per concludere. Ανέχεις κάτι άλλο να προσθέσεις? Io vi ringrazio per questa iniziativa. Credo che dobbiamo ragionare in termini a questo punto organizzativi. Ci sono diversi documenti sull'Europa che circolano. Bisognerebbe trovare il luogo per una riunione collettiva in cui ci si confronta. Bisognerà arrivare a una serie di documenti congiunti. Io so per esempio che in Spagna si sta creando un nuovo partito, tra virgolette. In Portogallo esistono cose analoghe, bisogna trovare i mezzi e le forze per riunire queste forze. Molti di questi sono movimenti giovani che non hanno ancora né una piattaforma né un'idea comune e ci sono comunque evidenti, frantumazioni dei partiti in corso, ci sono anche dentro i partiti tradizionali dei forti segni di crisi. Bisogna cercare di agire su queste crisi e nello stesso tempo fornire una piattaforma politica credibile, trasversale,
a tutti questi nuovi movimenti che stanno creandosi. Πιστεύω λοιπόν ότι θα πρέπει να βρεθεί καταρχάς ο φυσικός χώρος όπου θα συναντηθούν αυτές οι ομάδες, θα συναντηθούν αυτοί οι σχηματισμοί ή τα κινήματα. Για παράδειγμα, στην Ισπανία δημιουργείται κάτι το καινούριο, κάτι αντίστοιχο υπάρχει και στην Πορτογαλία. Ακόμα είναι εν τη γενέση και πάνω στη φάση της διαδικασίας δημιουργίας. Αλλά παράλληλα υπάρχουν και τάσεις, υπάρχουν και μικρές ομάδες μέσα σε υπάρχοντα πολιτικά κόμματα, οι οποίες και αυτές οι ομάδες συμμετέχουν σε αυτό τον προβληματισμό. Το ζητούμενο λοιπόν είναι να βρεθεί αυτή η κοινή πλατφόρμα που θα μπορέσουν όλες αυτές οι ομάδες, οι σχηματισμοί, οι πρωτοβουλίες να βρούνε μία διέξοδο. Αυτό είναι λοιπόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Grazie Giulietto Chiesa. Μέχρι την επόμενη συνάντηση. Fino al prossimo incontro. Speriamo magari anche in Grecia. Ελπίζουμε και στην Ελλάδα. Grazie a voi. Grazie. Στο δεύτερο μέρος του προγράμματος θα μιλήσουμε με τον κύριο Βιργίλιο Ντάστολη, πρώην γραμματέας του Altiero Spinelli, πρόεδρος της κίνησης για την Ευρώπη, Movimento Europeo, και μέλος της ομάδας Spinelli. In questa seconda fase del programma siamo in collegamento con il signor Virgilio Spinelli, mi scusi, Virgilio Dastoli, che è stato il segretario di Arturo Spinelli e adesso è il presidente del Movimento Europeo. Che μέλος της ομάδας Spinelli. E fa parte della squadra del gruppo Spinelli. Sì. Sì. Η πρώτη ερώτηση που θα έκανα κάνω στον κύριο Ντάστολη είναι για την ιστορική σημασία του Altiero Spinelli. Γιατί είναι τόσο σημαντική προσωπικότητα η Altiero Spinelli, ώστε να τον βλέπουμε παντού στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τι έκανε? La prima domanda che si rivolge al signor Dastoli riguarda Spinelli, riguarda l'importanza storica di questa figura di Spinelli. Qual è l'importanza storica di questa persona di cui si occupa così tanto oggi? Sì, Spinelli è considerato uno dei padri dell'Europa, però di un'Europa democratica e solidale. La differenza fra Spinelli e gli altri padri dell'Europa, Jean Monnet, De Gasperi, Adenauer e Schuman, è che gli altri padri dell'Europa hanno ritenuto che l'integrazione europea dovesse cominciare con delle politiche concrete, il mercato, l'economia. Invece, secondo Spinelli, l'Europa doveva essere costruita democraticamente e costruita su basi solidali e sul rispetto dei diritti. Ecco, mi permetta tradurre. Για τον Σπινέλη ουσιαστικά το μεγάλο ενδιαφέρον έχει να κάνει με την θεώρηση που είχε ως προς την ιδέα της Ευρώπης. Ο Σπινέλη ουσιαστικά μιλάει για μια Ευρώπη η οποία θα είναι της αλληλεγγύης και δημοκρατική, σε αντιδιαστολή με τους υπόλοιπους πατέρες της ευρωπαϊκής ιδέας, οι οποίοι μιλούν περισσότερο για θέματα που έχουν να κάνουν με ενοποίησεις αγορών και οικονομικών θεμάτων. Αυτή είναι και η ειδοποιώς διαφορά του Σπινέλη σε ό,τι αφορά τις απόψεις του για την Ευρώπη. Κύριε Ντάστολη, πριν να μιλήσουμε για την κίνηση για την Ευρώπη, για τις σχεδιασμένες πρωτοβουλίες δικές σας και της ομάδας Spinelli, θα πούμε δύο λόγια για την ομιλία του κύριου Chiesa, που ελπίζω ότι είχατε την ευκαιρία να την ακούσετε. Signor Dastoli, prima di parlare delle sue iniziative e delle iniziative del gruppo Spinelli, volevamo parlare con lei di Giulietto Chiesa e dell'intervento che ha fatto lui e presumo che lei l'abbia già sentito. Ο Chiesa είπε ότι στην υπόθεση της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης ήρθε ένα πραξικόπημα που δεν αντιληφθήκαμε. Giulietto Chiesa ha sostenuto che per quello che riguarda l'integrazione europea è successo praticamente un colpo di mano.
qualcosa di grave e di cui non ci siamo accorti. Sì, noi non è che non ce ne siamo accorti. Io sono convinto che i governi hanno violato una serie di principi fondamentali di carattere democratico sulla base dei quali è stata costruita l'Unione Europea, e quindi concordo con Giulietto Chiesa, per esempio, con la sua idea che per costruire un'Europa democratica bisogna farla con mezzi democratici. In particolare concordo sull'idea di un processo costituente. Naturalmente siccome noi viviamo in democrazie rappresentative, il processo costituente deve coinvolgere i rappresentanti dei cittadini, e quindi la mia opinione, che è quella anche del Movimento Europeo, è che noi dobbiamo batterci perché il Parlamento che sarà eletto nel 2014 sia un Parlamento che abbia un ruolo costituente. La seconda cosa che condivido un momento, è che... Se mi permette di tradurre, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν αντιληφθήκαμε αυτό το οποίο συνέβη και κάθε άλλο. Εμείς το είδαμε, πιθανώς να διέφυγε από κάποιους συναδέλφους μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Αυτό το οποίο υποστηρίζει ο Τζουλιέτο Κέζα είναι η ανάγκη δημιουργίας μιας συντακτικής πράξης επαναπροσδιορισμού της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Αυτή είναι μια διαδικασία η οποία πρέπει να προχωρήσει, την υποστηρίζουμε και θα δούμε πώς θα εξελιχθεί στη συνέχεια. Che io non sono convinto che l'euro, che la moneta unica sia la causa dei nostri problemi. La causa dei nostri problemi è una visione politica sbagliata, che è quella che è sostenuta dai governi di un'Europa che deve essere fondata soltanto sui principi dell'austerità e del rigore finanziario. Sono d'accordo invece con Giulietto Chiesa sul fatto che la politica monetaria dell'Europa deve essere vista in un quadro internazionale, ed è per questo che per esempio io ritengo che bisognerebbe riprendere la proposta del Presidente della Banca Centrale Cinese di una moneta internazionale. Δεν είμαι της άποψης ότι βασικό πρόβλημα σε ό,τι αφορά την ευρωπαϊκή μη ολοκλήρωση είναι η ύπαρξη του ευρώ. Δεν είναι αυτό το πρόβλημα. Είναι πιο πολύ οι πολιτικές των κυβερνήσεων που κινούνται προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση λιτότητος. Επομένως, αυτό θα πρέπει να είναι το θέμα πάνω στο οποίο θα πρέπει να κοιτάξουμε τις ενέργειές μας και τις πρωτοβουλίες μας, και στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ θα υποστήριζα την πρόταση του Κινέζου διευθυντού της Κινέζικης Τράπεζας, κρατικής τράπεζας, ο οποίος υποστηρίζει τη δημιουργία ενός νομίσματος παγκοσμίου εμβέλειας. Συνεχίζω με την κριτική του Κέζα. Είπε ότι οι εθνικές κυβερνήσεις χάνουν την κυριαρχία σε ένα υψηλότερο επίπεδο διακυβέρνησης, και σε αυτό το υψηλότερο επίπεδο δεν υπάρχει δημοκρατία. Οι νόμοι γράφονται από τις τράπεζες. Giulietto Chiesa sostiene che i governi nazionali perdono praticamente i loro poteri nei confronti di un potere universale, mondiale, finanziario, e nei confronti di questo potere hanno poco a che fare. Qual è il suo parere di questo? Il problema è che se noi continuiamo a ritenere che i nostri stati possano difendersi ciascuno per conto proprio, non saremo in grado di difendere la nostra sovranità. L'unico modo di difendere la nostra sovranità contro questi poteri è di creare un'Europa di tipo federale, e quindi bisogna avere non 28 governi nazionali, ma un governo federale che risponde democraticamente a un Parlamento europeo che abbia il potere di votarlo e eventualmente di farlo dimettere. Bisogna creare un sistema federale europeo con un governo che si faccia carico di problemi a dimensione europea e non a dimensione nazionale. È soltanto in questo modo che noi potremo batterci contro i poteri forti che esistono a livello internazionale. Κατά την άποψή μου, οι εθνικές κυβερνήσεις δεν έχουν τη δύναμη να αντιμετωπίσουν αυτό το πλανητικό, θα λέγαμε, οικονομικό σύστημα το οποίο κινείται στη γη. Αυτό θα μπορούσε να επιτευχθεί μόνο μέσα από μια συνένωση των κρατών, συνένωση των
λαών σε μια ομοσπονδία, σε μια Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία, η οποία θα είχε πλέον τη δυνατότητα να τοποθετηθεί απέναντι αυτής της εξουσίας. Η Ομοσπονδία αυτή και κυρίως η κυβέρνηση η οποία θα την εκπροσωπούσε, η Ευρωπαϊκή Κυβέρνηση, θα ελεγχόταν από ένα Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και οι διαδικασίες θα πέρναγαν μέσα από αυτό το Κοινοβούλιο. Έτσι θα υπήρχε ένας τρόπος να αντιμετωπιστεί αυτή η μεγάλη εξουσία που κινείται σε πλανητικό επίπεδο. Ο κύριος Κέζα λέει η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα είναι ιδιωτική τράπεζα. Θα έπρεπε να είναι κρατική τράπεζα της Ομοσπονδιακής Ευρώπης. Giulietto Chiesa sostiene che la Banca Europea è praticamente una banca privata, invece dovrebbe essere sostituita da una banca proprio che sia di interesse pubblico per quello che riguarda le cause europee. Il suo parere? Assolutamente sì, la banca deve essere una banca che gestisce l'interesse pubblico e fra l'altro bisogna cambiare lo statuto della banca nel trattato in cui si dice che la Banca Centrale Europea è indipendente. Invece la Banca Centrale Europea deve essere autonoma ma non indipendente e deve in qualche modo farsi carico dell'interesse generale europeo e quindi bisogna anche nella riforma del trattato cambiare lo statuto della Banca Centrale Europea, la quale deve iscrivere la sua politica nel quadro degli interessi generali dell'Europa. Συμφωνώ απολύτως. Θα έπρεπε να αλλάχθει το καταστατικό της Ευρωπαϊκής Τράπεζας για να αποκτήσει έναν άλλο χαρακτήρα. Θα πρέπει να αποκτήσει ένα χαρακτήρα δημόσιο, ο οποίος όμως θα είναι ελεγχόμενος ταυτόχρονα και ο οποίος θα εξυπηρετεί τα συμφέροντα των λαών. Πρέπει λοιπόν να αλλάχθει το καταστατικό της Τράπεζας της Ευρωπαϊκής, ώστε να βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση. Να μιλήσουμε τώρα για την ημερομηνία 14 Φεβρουαρίου. Ναι. Parliamo per la data del 14 febbraio. Ποια είναι η σημασία αυτής της ημερομηνίας? Quale è il significato di questa data? Il significato è che la riforma dell'Europa fu presa 30 anni fa su iniziativa di un organo democraticamente eletto che è il Parlamento Europeo. Io sono convinto che noi dobbiamo andare al di là del Trattato di Lisbona per costruire un'Europa veramente democratica. Per far questo noi dobbiamo riprendere lo spirito del progetto Spinelli del 1984 e quindi dobbiamo batterci perché la riforma dell'Europa sia di iniziativa del Parlamento Europeo e che si ispiri a quel progetto in cui non c'erano soltanto elementi di carattere istituzionale importanti perché c'era la democrazia europea, ma si sviluppavano anche proposte dal punto di vista delle politiche europee, in particolare la proposta centrale che era ispirata da Willy Brandt era l'idea di una politica della società europea. Σίγουρα ναι, είναι μια ημερομηνία. Θα πρέπει να προχωρήσουμε τώρα στην επαναεξέταση, γιατί ύστερα από 30 χρόνια έχουν αλλάξει πάρα πολύ τα δεδομένα της συγκεκριμένης περίπτωσης και μέσα σε ένα τέτοιο πλαίσιο θα πρέπει να κινηθούμε. Μάλιστα. Για ποιο λόγο δημιουργήθηκε η ομάδα Σπινέλη, της οποίας είστε μέλος, κύριο Ντάστολη? Είπατε ότι εκπληρώνει ικανοποιητικά την αποστολή της. Per quale motivo, signor D'Astoli, si è creata questa squadra, questo gruppo Spinelli e per quali sono gli obiettivi di questo gruppo? Il gruppo è nato nel Parlamento Europeo per contrastare una posizione molto conservatrice nel Parlamento che fra l'altro in tutta questa legislatura si è sempre dichiarato i gruppi politici contrari a una revisione del Trattato di Lisbona. Se mi può permettere in intervalli più piccoli, grazie. Sì. Η ομάδα γεννήθηκε για να μπορέσει να αντιμετωπίσει κατά κάποιο τρόπο συντηρητικά ρεύματα, τις συντηρητικές ομάδες που υπάρχουν μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και με αυτό το σκοπό κινείται. Πρέγω.
Quindi il gruppo svolge una funzione, diciamo così, utile dal punto di vista del rilancio di un dibattito, però naturalmente il gruppo è condizionato da come posso dire, da un orientamento molto moderato nel Parlamento europeo, e quindi le proposte del gruppo, in particolare quest'ultima proposta di legge fondamentale preparata da alcuni parlamentari, risente molto di questa tendenza moderata che c'è nel Parlamento, però è già una buona cosa che nel Parlamento europeo ci siano dei deputati che ritengono che l'Europa di oggi non va bene e che bisogna cambiarla in modo πιο δημοκρατικό. Η ομάδα κινείται με αυτό ακριβώς το στόχο, να φέρει ακριβώς μέσα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο έναν αέρα αλλαγής. Αλλά έχει να αντιμετωπίσει ένα πολύ οργανωμένο μπλοκ σε ό,τι αφορά τη συντηρητική παράταξη, και γι' αυτό τα αποτελέσματα τα οποία πετυχαίνει είναι σε συνάρτηση αυτού του αντίπαλου μπλοκ το οποίο έχει να αντιμετωπίσει. Παρόλα αυτά καταφέρνει και επιτυχάνει αρκετά θετικά αποτελέσματα και πάρα πολλοί βουλευτές αναγνωρίζουν το έργο το οποίο συντελείται προς αυτή την κατεύθυνση. Ο Ντάνιελ Κον-Μπεντίτ έχει προχωρήσει στην δημιουργία μιας κίνησης που λέγεται Ευρωπαίοι τώρα, Europeans Now. Υπάρχει συντονισμός ανάμεσα σε αυτή την πρωτοβουλία και την ομάδα Spinelli. Daniel Cohn-Bendit ha creato un gruppo all'interno dell'Europa che si chiama Europeans Now e naturalmente porta avanti le sue iniziative. Esiste un livello di coordinazione o di contatto tra il vostro gruppo e il gruppo di Bendit? Cohn-Bendit è uno dei fondatori del gruppo Spinelli insieme a Verhofstadt, quindi c'è una convergenza molto forte fra la posizione di Cohn-Bendit, che ha fondato il gruppo Spinelli insieme a Verhofstadt, e l'iniziativa di Europe Now. Le due cose sono complementari. Ο Daniel Cohn-Bendit είναι ένας οργανωτής, από τους ανθρώπους δηλαδή που δημιούργησαν μαζί, συνδημιουργούς της ομάδας Spinelli, και ως εκ τούτου υπάρχει ένα κοινό παρελθόν και μια πορεία που έρχεται από παλιά και η οποία μας βοηθάει στο να έχουμε μια αντιπαράθεση σε ό,τι αφορά τα ευρωπαϊκά θέματα. Στις αρχές του περασμένου καλοκαιριού, ο Ντάνιελ Κον-Μπέντιτ συμμετείχε σε πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στην Αθήνα με νέαρους Έλληνες οικολόγους της Free Thinking Zone. Η περισσότερη συζήτηση όμως ήταν για πολιτικά θέματα της Ελλάδας, όχι της Ευρώπης. Και παρόλο που ο Cohn-Bendit έκανε αναφορά στο Spinelli, ήταν προφανώς σχεδόν άγνωστο όνομα για τους περισσότερους από αυτούς τους νεαρούς. L'estate scorsa Cohn-Bendit si è trovato ad Atene e ha avuto un incontro pubblico con attivisti del free thinking, giovani attivisti qui ad Atene. La maggior parte del loro dibattito è stato intorno alla Grecia più che all'Europa. Quello che si può notare è che tutti questi giovani attivisti conoscevano quasi niente di quello che riguarda Arturo Spinelli. E il suo parere? Sì, purtroppo c'è una campagna di disinformazione, per questa ragione noi adesso vogliamo utilizzare questo 30° anniversario per spiegare non soltanto la personalità di Spinelli, che fra l'altro bisogna spiegarla in Grecia, perché Spinelli ha contribuito molto alla lotta contro il regime dei colonnelli, perché teneva molto al tema della democrazia in Spagna, in Portogallo, in Grecia. Sarebbe molto utile effettivamente se noi potessimo organizzare un evento in Grecia, Atene, per spiegare chi era Spinelli e per spiegare qual è il significato politico, il significato culturale di una personalità come Spinelli. Είναι μια αλήθεια αυτό το πράγμα και πράγματι μέσα στα πλαίσια του εορτασμού της 30ης επετείου που φτάνει, σκεφτόμαστε να εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία
και να φροντίσουμε ώστε το έργο του Σπινέλη να διαδοθεί περισσότερο στην Ελλάδα. Ας μην ξεχνάμε ότι ο Σπινέλη είχε μια ενεργή παρουσία εις ό,τι αφορά το καθεστώς των συνταγματαρχών, της δικτατορίας στην Ελλάδα. Θέλουμε λοιπόν με αφορμή αυτή την επέτειο να τονίσουμε το έργο του Σπινέλη και να φροντίσουμε να γίνει περισσότερα γνωστό. Σε αυτή την συζήτηση που είχαμε στο Free Thinking Zone, είχαμε πει στον Daniel Cohn-Bendit ότι οι προοπτικές για την εκστρατεία του υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα ήταν πολύ καλύτερες, ειδικά στην Ελλάδα, αν αξιοποιεί την πολιτική κληρονομιά του Ιωάννη Καποδίστρια. Υποσχέθηκε ότι θα ερευνήσει το θέμα. Ο κύριος Κιέζα στην ομιλία του στην Αίγινα ομολόγησε ότι πριν να έρθει στην Αίγινα και να επισκέπτεται τα καποδιστριακά κτίρια, δεν ήξερε απολύτως τίποτα για τον Καποδίστρια, ούτε το όνομα. Στο τέλος όμως της επίσκεψης και στην ομιλία είπε ότι όντως, όμως με το Σπινέλη, ένα κυβερνητικό κτίριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα έπρεπε να έχει το όνομα Capodistria. In quel incontro di Cohn-Bendit con i giovani del Free Zone è stato parlato ed è stato cercato di abbinare il pensiero Spinelli al pensiero di Capodistria, che è stato il primo governatore greco e uomo che ha pensato veramente in maniera europea già più di un secolo e mezzo fa. E già anche Giulietto Chiesa nella sua visita a Egina, che ha fatto alcuni mesi fa e nella una conferenza che ha tenuto lì, ha ammesso che conosceva niente riguardante Capodistria e una volta che si è accorto del lavoro che lui aveva prodotto per quello che riguarda l'idea europea, ha proposto che si cambiasse oppure si desse il nome di Capodistria in qualche importante edificio del Parlamento europeo. Cosa lei pensa per quello che riguarda Capodistria e questa sua funzione, questa sua storia? Sì, bisogna vedere, diciamo per ora tutti i palazzi delle istituzioni europee hanno avuto un nome, però effettivamente fra i vari esponenti principali si può immaginare per esempio nella prossima legislatura di poter dare questa indicazione di una personalità che rappresenta qualcosa di importante in Europa, quindi è un'idea da prendere in considerazione questa per la prossima legislatura del Parlamento. Είναι μια ιδέα αυτή, είναι μια ιδέα που θα μπορούσε να τη λάβει κανείς υπόψη του στο επόμενο κοινοβούλιο που θα σχηματιστεί από τις επόμενες εκλογές που έρχονται του ερχόμενου Μαΐου και μέσα σε αυτό το κοινοβούλιο να κάνει μια πρόταση ώστε κάποιο από τα τόσα κτίρια που υπάρχουν εκεί να πάρει το όνομα του Καποδίστρια ώστε να υπάρξει κάποια αναγνώριση του έργου που έχει προσφέρει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Η Ελλάδα είναι το λικνό του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Η ίδια η λέξη Ευρώπη είναι ελληνική λέξη. Μέσα στην αναπτυξιακή διαδικασία συνηθίζεται κάθε στάδιο της προηγούμενης εξέλιξης να ανακεφαλαιώνεται σε κάθε άτομο. Με αυτή την λογική δεν θα έπρεπε η σημερινή ευρωπαϊκή ολοκλήρωση να έχει ξεκινήσει από την Ελλάδα? Grecia è stata la culla della democrazia e anche si può dire anche la culla dei pensieri che sono dominanti per quello che riguarda l'Europa oggi, dei principi europei. Sarebbe giusto secondo te che una specie di riavvio dell'integrazione europea venisse anche dalla Grecia, avesse come partenza la Grecia? Sì, io credo che siccome il prossimo anno abbiamo questa coincidenza che il primo semestre
della Presidenza del Consiglio è sotto la Grecia e il secondo semestre è sotto l'Italia, dovremmo pensare eventualmente a delle iniziative di mobilitazione della società civile durante tutto l'anno 2014 che associno iniziative italiane ed iniziative greche. È molto utile utilizzare quest'anno fino in fondo perché appunto abbiamo un ruolo da giocare come italiani e come greci in un anno che è dedicato alle elezioni europee, quindi sarebbe molto bello effettivamente lanciare delle iniziative italo-greche il prossimo anno. Ναι, είναι μια καλή ιδέα αυτή. Αν σκεφτούμε ότι την επόμενη χρονιά, σε ό,τι αφορά το πρώτο εξάμηνο, την Προεδρία της Ευρωπαϊκής Ένωσης την έχει η Ελλάδα και το δεύτερο εξάμηνο την Προεδρία την έχει η Ιταλία, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία ώστε να γίνουν εκδηλώσεις που θα προωθήσουν το θέμα προς αυτή την κατεύθυνση. Εύχομαι να μπορεί να πραγματοποιηθεί αυτό. Θα ήταν ένα πάρα πολύ ωραίο πράγμα, μια ωραία υπόθεση να το δούμε να πραγματοποιείται. Ο πρώην Πρωθυπουργός της Ελλάδας, ο κύριος Κώστας Σιμίτης, είναι και μέλος της ομάδας Σπινέλη. Μπήκαμε σε επικοινωνία με το γραφείο του κύριου Σιμίτη και κάναμε την πρόταση ο Ισπανός ελληνιστής Πέντρο Ολάια, ο οποίος μένει στην Αθήνα, να προτείνεται από τον κύριο Σιμίτη για μέλος της ομάδας Σπινέλη. Σύμφωνα με το γραφείο του κύριου Σιμίτη, ο πρώην μας Πρωθυπουργός δέχθηκε αυτή την πρόταση. Έχετε ακούσει τίποτα για την ιδέα ο Πέντρο Ολάια να γίνει μέλος της ομάδας Σπινέλη? L'ex presidente del Consiglio greco Kostas Simitis fa parte anche lui del gruppo Spinelli. Noi abbiamo contattato il suo ufficio politico ad Atene e abbiamo fatto la proposta che lo scrittore storico spagnolo Pedro Olaya, che vive in Grecia ed è una personalità molto attiva e importante per quello che riguarda il dibattito sulla democrazia europea, che diventasse anche lui un membro del gruppo Spinelli. Lei ha mai sentito qualcosa in proposito? No, nelle riunioni che abbiamo fatto del Steering Committee non se ne è parlato, ma se Simitis facesse una proposta sarebbe una buona cosa, ma almeno nelle riunioni a cui ho partecipato io non se ne è parlato, a meno che Simitis non abbia scritto direttamente a Verhofstadt e Cohn-Bendit per fare questa proposta, ma non ne so niente. Μέχρι στιγμής δεν έχω ακούσει κάτι, τουλάχιστον στις συσκέψεις στις οποίες παρευρέθηκα εγώ. Αλλά εάν ο Κώστας ο Σιμίτης κάνει μία προπόστα και φτάσει, είναι κάτι το οποίο θα το λάβουμε υπόψη σοβαρά. Μέχρι στιγμής δεν έχω αντιληφθεί κάτι παρόμοιο. Στη σημερινή συζήτηση συμμετέχει ο κύριος Κονταργύρης, Θάνος Κονταργύρης, που εκπροσωπεί την κίνηση πολιτών ΑΤΑΚ. Θέλω να ρωτήσω τώρα τον κύριο Κονταργύρη αν έχει κάποια σχόλιο ή κάποια πρόταση, κάποια ερώτηση να απευθύνεται σε εσάς, κύριο Δάστολη. Nella nostra discussione di oggi partecipa anche il signor Thanos Kontargiris, che fa parte del gruppo ATTAC. Avrei voglia che il signor Thanos Kontargiris le rivolgesse qualche domanda a cui lei possa rispondere. Sì, senta, io poi all'1:15 devo smettere, quindi facciamo un paio di domande e poi... Έχουμε 7 λεπτά ακόμα, μέχρι 2 λεπτά. Ναι, έχω παρακολουθήσει την κίνηση Καποδίστρια Σπινέλη από καιρό και συμμερίζομαι το ενδιαφέρον που έχει αυτή η πρωτοβουλία αυτή τη στιγμή, που είναι μια στιγμή ευρωπαϊκών εκλογών αρκετά κρίσιμων ως προς την αποδοχή ή όχι της Ευρώπης. Le iniziative del gruppo Spinelli Capodistria qui in Grecia e il dibattito che sta portando avanti, riconosco che è una cosa
importante per quello che riguarda il dibattito europeo. Proseguo. Ιδιαίτερα αυτή τη χρονιά αυτό που βλέπουμε λόγω των πολιτικών που υιοθέτησε η Ευρώπη, μία πολύ διαδεδομένη απόρριψη της ευρωπαϊκής ιδέας, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε πολλές χώρες. Devo constatare che proprio a causa di questa situazione particolare che si è creato, con la crisi e le misure che si sono ottenute per affrontarla, proprio nella realtà sono stati praticamente messi fuori uso i principi fondamentali dell'integrazione europea. Είναι εξαιρετικά δύσκολο για κάποιον σήμερα που συμμερίζεται τις προοδευτικές ιδέες να υπερασπίσει την Ευρώπη όπως είναι. È molto difficile oggi che qualcuno che si batte per le idee progressiste di difendere l'Europa così come si presenta. Από την άλλη μεριά, δυστυχώς, να κάνουμε πιστευτή μια άλλη Ευρώπη που θα βασιζόταν σε ένα σύνταγμα σαν αυτό που είχε προτείνει ο Σπινέλη και σε αυτές τις ιδέες, είναι δύσκολο να το κάνουμε πιστευτό. Πώς μπορούμε να ενώσουμε διάφορες δυνάμεις, και σκέφτομαι και κάποιες συναντήσεις που θα γίνουν στη Ρώμη το τέλος του μήνα με το Agora 99 που έχει σύνδεση με το κίνημα Blockupy, πώς μπορούμε να δώσουμε σάρκα και οστά σε αυτήν την εναλλακτική Ευρώπη, να την κάνουμε πιστευτή γρήγορα πριν διαλυθεί η Ευρώπη. Riconosco dall'altra parte che applicare del tutto tutti i principi che hanno ispirato Spinelli non è una cosa facilissima. Si potrebbe, secondo lei, pensare a un'organizzazione in comune di vari gruppi, di varie formazioni europee, affinché queste qui possano muoversi tutti insieme per portare avanti questo rinnovamento dell'Europa? Assolutamente, sono molto d'accordo. Come ho detto prima, lavoriamo perché il 2014 sia un anno in cui queste idee possono essere portate avanti e lavoriamo per un'iniziativa italo-greca su queste cose. Όπως σας είπα και προηγουμένως, ναι, συμφωνώ απόλυτα ώστε το 2014 να είναι ένας χρόνος που θα γίνουν πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση και ιδιαίτερα πρωτοβουλίες ελληνοϊταλικές, μια που θα υπάρξουν οι αντίστοιχες προεδρίες. Τι έχουμε να πούμε, έχουμε 3 λεπτά, έχουμε κάποια σχόλια για να τελειώσουμε. Avrebbe qualcos'altro da dire prima di finire, di concludere il nostro collegamento? Beh, io vorrei pensare di organizzare una riunione in Grecia facendo venire anche dei compagni italiani. Ne abbiamo fatta una a giugno del Forum Sociale Mondiale che è stata abbastanza interessante. Pensiamo per esempio di organizzare in primavera, febbraio o marzo, una riunione comune ad Atene in cui si possano portare avanti le discussioni che abbiamo fatto oggi. Sarebbe molto interessante organizzare un incontro ad Atene all'inizio del prossimo anno. Ναι, ευχαρίστως. Από την πλευρά μου θα έβλεπα πολύ θετικό τη διοργάνωση μιας συνάντησης την επόμενη άνοιξη στην Αθήνα, Φεβρουάριο, Μάρτιο, πάνω σε αυτά τα θέματα τα οποία συζητήσαμε εδώ πέρα σήμερα και μέσα από αυτή τη συνάντηση να κάνουμε μια περαιτέρω επεξεργασία και περισσότερες πρωτοβουλίες, περαιτέρω πρωτοβουλίες προς αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ κύριο Ντάστολη για τον χρόνο σας και για αυτό που μας έχετε πει και ελπίζουμε ότι σήμερα ξεκινάμε κάτι που να συνεχίζει και να πάει προς την κατεύθυνση που θέλουμε και προς την επιτυχία. Concludiamo ringraziando il signor Dastoli per il suo intervento, per le sue preziose posizioni che ci ha fornito oggi e ci auguriamo di vedersi anche qui ad Atene e portare avanti queste iniziative comuni con lei e con il suo gruppo. Grazie Paragalò. Grazie, Grazie. grazie. Grazie, ciao.